Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Удмуртиысь Кун Кенешлэн вуоно ӧтчамаз быръиськоз 60 депутат. Элькунлэн кун катаз сыӵе воштон юнматэмын Кун Кенешлэн сессияз. Али элькун парламентын 90 депутат ужа. Пыр-почгес Светлана Пикулевалэн сюжетаз. Кун Кенешысь депутатъёслэсь лыдзэс кулэстон сярысь ӵектонэн потӥзы асьсэос калыкен быръемъёс. Сое умоен лыдъяз элькунлэн тӧроез но. Ог ласянь со Кун Кенешез возьыны коньдонэз шыръяны юрттоз, мукет ласянь депутатъёслэсь кыл кутонзэс будэтоз. Федеральный законъя возможность вань или 35 депутат быръыны, или 90 депутатозь можно быръыны, любое количество. Но туннэ ми адӟиськом, что 90 уже кӧня ке но тросгес. Кулэ всё равно депутатлэн мед луоз больше статусностез, большегес мед со тодмо луоз и большегес мед солэн ответственностез луоз. Ужпумъя вераськон ӟырдыт пӧрмиз. Депутатъёслэсь лыдзэс кулэстонлы пумит луисьёслэн малпамзыя, парламентэ ӧжытгес партиосысь адямиос сюрыны быгатозы, соос быръисьёссылэсь кыдёкегес кариськозы. Но воштон понна дурбасьтӥсьёс ог куать поллы тросгес луизы. Каждый депутатлэн аслаз, наверное, малпанэз вал, но 60 шуэмын, что и средневзвешенный, среднем учкыны по другим регионам шуса, соин ик малпасько, что как раз сыӵе число, кудӥз ке ужалоз, алама ӧз лу, только умойгес луоз шуса. Вуоно ӧтчам алиез сямен ик ӝыныё амалъя кылдытӥськоз. 30-эз депутатъёс партиослэн списокъёссыя, 30-эз одӥг мандатъем округъёсъя быръиськозы. Тулыспал толэзе ини шаерамы быръён округъёсты выль сямен люкылон кутскоз. Милям туннэ ёросмы пыре одӥг, значит, округе, кытчы Вавож район но пыремын частично, и кытчы пыремын Алнаш ёрос. Соин ик, может быть, соиз куинь ёрос сразу огнэ луозы, и одӥг депутат, но мон малпасько, что со диктуется временем, со именно со понна поттэмын та ужез. Мон малпасько, что со кулэ. Туннэ сессиын ик нырысетӥ лыдӟемен юнматэмын элькунлэн вуоно куинь аръёслы бюджетэз сярысь катчектос. Соя кайта шаермылэн коньдэтаз 57 миллиард манет уксё лыктоз. Уже кутыны чакламын ог 59 миллиард манетэз. Светлана Пикулева, Юрий Дроздов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Одӥг нунал кылиз 2015-тӥ ар понна ваньбурлы вытъёсты тырон понна. 1-тӥ толсуре налог тырон дыр йылпумъяське. Россиысь вытъёсъя ёзэсын тодэ вайыто, туэ со объектлэн кадастр дунызъя чотаське. Налогез тырыны кулэ почта пыр вуэм кагазъя, нош сыӵе ивортон ӧз вуы ке, но вытъёсъя ёзэсъёсы вазиськоно. Озьы ик тыриськонъёслэсь быдӟалазэс интернетысь но тодыны луэ. Со понна «Личный кабинет» сервисэ пырыны кулэ. Отын пусйиськем муртъёслы ивортонъёс электрон амалэн вуо. Налогез дыраз тырымтэм понна пеня ватсаське. Юртъёсты шунтыны дась луэмзы сярысь паспортэз басьты на Балезино ёросысь куинь муниципал кылдытэтъёс. Та нуналъёсы выль модульной котельнойёс пуктӥсько Эркешын но Исакын. Балезино каргуртын лэсьтӥськон ужъёс йылаз-пумаз вуттэмын. Ёросын куинь выль котельнойёслы элькун бюджет ватсаса 27 миллион манет висъяз. Мон кышаттэк уг но ветлӥськы вен. Ну, улӥ этажын кезьыт бен али. Балезино ёросысь Исак гуртысь арлыдоослэн юртазы 19 адями улэ. Отын чидантэм кезьыт уд шу, но шунытгес мед луоз вылэм. Конечно, со мӧйыослы шунытгес кулэ, мед это здание, чтоб шуныт мед луоз, мед соослы уютно луоз, а кезьытэн всё равно кыӵе ке урод ук. Ветлыны, мар, та, гольык ветлэнзы потэ, дӥсен ветлыны урод ук со. Та юрт кызьы гуртысь школа, контора, клуб но ньыль кык этажъем коркаос одӥг котельнойысь шунтӥсько. Нош котельной 73-тӥ арын пуктэмын. Постепенно зданиос тросгес луизы, пуктӥзы собере тӥни отын тӥни вань, мон сярысь, 16 квартираем корка. Собере мукетъёссэ пуктӥзы каньылле, и школа пуктӥзы собере, тӥни та коркаос тань пуксизы, татын ӧй вал соос. И вот котельной со ик кылиз, а шуныт уг тырмы сомында коркалы. Котельнойлэн та дыр ӵоже эстӥськон сӧзнэтэз но лябӟиз ини. Тужгес но кезьыт йӧтэ школалы. Тол куазен отысь температура 15 градуслэсь вылӥе уг ик ӝутскылы. Али гуртын выль блочно-модульной шуиськись котельной пукто. Со куазья дыкужымез шыръяса ужалоз. Кыӵе погода ульчаын, сыӵе ик и со котельной пуктоз, безоператорный со луоз. Татчы калыкез кулэ уз лу. Ветлоз гинэ одӥг-кык рабочий и обслуживать кароз. Элькунын толлы вань муниципал кылдытэтъёс дась. Озьы уд вера Балезино ёрос сярысь. Балезино каргуртысь интыяськемъёсызлы Роспотребнадзор кыкетӥ арзэ ини юртъёсты шунтыны дась луэмзы сярысь паспорт уг сёты. Сыӵе ик югдур Исак, Эркеш гуртъёсын. Та нуналъёсы Балезиноысь выль котельнойёс лэземын ини. Эстӥськыны ӧз кутскы на Эркешысь котельнойёс. Уж кагазъёсъя Исак гуртын ужъёс шуркынмон пумозь йылпумъяськыны кулэ, но подрядчикъёс ужъёссэс беромыса кутскизы. Туннэ инъет вылэ котельнойлэсь мугорзэ, будказэ пуктӥллям ини, оборудованизэ но интыяллям. Но котельной ужаны кутскытозь вань шуныт нуись гумыосты воштоно на. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькун ГИБДД-ын вер сётонъя «От сердца к сердцу» нимо акция ортчиз. Со улсын вань мылкыд карисьёс сюрес вылын авариосын сӧсырмыны шедемъёслы вирзэс сёто. Вер сётонъя акциез элькун ГИБДД-ын сизьыметӥ арзэ ортчыто. Солэсь кулэлыксэ валало кызьы погонъёсты нуллӥсьёс, озьы ик огшоры калык но. Таяз радэ сюрес вылын авариосын сӧсырмыны шедемъёслы вирзэс 100-лэсь ятыр адями мылкыд карисьёс вал. Арлы быдэ Удмуртиысь сюресъёс вылын вӧсь луо 1,5 сюрс пала адямиос. Одӥг таӵе акци 20 литр вир люканы быгатэ. Ужрадэз ортчытӥсьёс таӵе акциосты арлы кык пол радъян сярысь ивортӥзы. Матэктӥсез луоз ини тулыс. Матэктэ быдэс дуннеысь элексоослэн нуналзы. Сое пусъё толлэн нырысетӥ нуналаз. Ляб кылӥсь пиналъёс понна школа-интернат ужа Сарапулын. Отысь луонлыкъёсты, дышетон но ужан амалъёсты эскериз «Калык фронт». Сарапул карысь школа-интернат элькунысь одӥгез устоез. Татын ляб кылӥсь пиналъёсын пӧртэм ӧнерчиос ужало. Азьланяз тросэзлэн тазалыксы умойгес луэ. Интернат бере уноез пиналъёс пыро вылӥ дышетскон огетъёсы но, шуо дышетӥсьёс. Туннэ татысь усточиос, кылсярысь, дышетско программистэ но. Кемалась ик ӧвӧл татын ик ляб адӟись пиналъёс понна классъёс усьтӥзы. Таиз удыс выль, соин ик шуг-секытъёс но кылдо, кулэ луись дышетон арбериос ӵемысь уг тырмо, но ваньмыз азьпалан, оско ужасьёс. «Калык фронтысь» ӧнерчиос сак эскеро «Доступная среда» федерал программаез. Нырысь ик огшоры калык мед валалоз, элексы но сыӵе ик адями. Умой программа, но со, жаляса верано, кунамы ляб быдэсъяське. Потому что валан но сыӵегес, наверно, не только кивалтӥсьёслэн, но и адямиослэн но сыӵе ик валанъёсмы. Тани магазин доры мынӥськом ке, отын места для инвалидов шуиське, да, элексоослэн интыос. Соос малы ке но отчы машинаез пукто, уг но малпасько. Мукет ласянь, конечно же, и муниципалитетъёс но, элькун кивалтэт но учкыны али кулэ ни, потому что со Россия президентлэн куронэз. Сюлмаськоно сыӵе адямиос понна. Удмурт Элькунлэн дано пиез, удмурт автономиез кылдытӥсь Трокай Борисов вордӥськем дырысен 125 ар тырме. Сӥлы карон ӝыт ортчиз Алнашын удмурт азьветлӥсьёслэн вордӥськем палъёсаз. Ужрад улсын алнашъёс «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн огкылысь Трокай Борисов нимо премиен пусйизы ёросысьтызы азьветлӥсь воргоронъёсты. Алнашъёс азьветлӥсь адямиоссэс котыр ласянь сӥлы карыны тыршо. Синмаськымон нылкышноослы Ашальчи Оки нимо преми сёто ке, Трокай Борисов нимоез азьветлӥсь воргоронъёслы чакламын. Сӥлы карон ужрад Трокай Кузьмичлэн вордӥськем нуналэз улсын Алнашын куатетӥ арзэ ортчытӥське. Туэ бадӟым данъетэн кык воргоронъёс пусъемын. Со культура удысын сӥё-дано ужась Вячеслав Булдаков но Кузёбай гуртысь 33 ар ӵоже школаын ужам дышетӥсь Вячеслав Лаврентьев. Мыным со вообще-то витемтэ шорысьгес луиз, шуод-а, мар-а, но, ну, пичи-пичи вырӥсько, ну, пӧртэм удысъёсын, шуод-а, мар-а, ни школа, ну, школаын нылпиосын дышетскисько, шуод-а, но киужъёсын вырано, кузпалы, ну, трос общественной уже пыриське, солы юрттӥськытэк но кызьы уг луы, в общем, ми кудмылэсь тросгес ужаськом, тодӥське ини, кытӥяз, ну, калык понна, шуод-а, мар-а, ни со. «Эн кушты историдэ, кузьма сое музейлы» — сыӵе нимо акци ялэмын таиз арня ӵоже Лудорвай музей-заповедникын. Та дырлы ньыль вазиськисьёс вань ини. Туэ музейлы 30 ар тырме, со улсын трос гинэ ужрадъёс ортчылӥзы. Гуртфест, «Вӧйдыр», пӧртэм симпозиумъёс, адӟытонъёс. Соос бадӟым кузьым шаерамы улӥсьёслы. Табере музейын ужасьёс но возьмало кузьымъёсты. Акцие пыриськисьёслы выльысь кузьымъёс луозы: матэктӥсь куинь шулдыръяськонъёсы ӧтён билетъёс. Кеносъёсады сыӵе лёжъяськись, кулэтэм кадь, о ведь, арбериос, кудъёсыз тузонэн ини шобырскемын. Вот сыӵе арбериосты ке вань, вазиське музее, ми солы кыкетӥ улон сётомы, тузонзэ пельтомы, миськомы, солы историзэ гожтомы, кузёез сярысь одно ик гожтомы, бирка шуозы, и сыӵе вашкала арбериос выль улон, соослы выль улон сётӥськом. Ӵукна понна та ваньмыз. Выльёсыныз возьматонмы эфире потоз туннэ ӝытазе. Ӟеч луэ.